Ciang khangno makaite in hih banga kei hih dana hun tawh zang thei dingin hun hong piak man lungdam ing. I tun Lai Siangtho simna hong nei pah ning. Late nambat 37, tang 5-na. Topa tungah na vaite ngap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Hih Lai Siangtho pen, hih thu ka lut manah, i khangno makaite in message hong khak in tuna pai ding kala hun tomno zang in ci message hong khak ciangin ah ka lungsim hong khak len ciang ka lungsim ah banga hi thei kei ning, nial pah ding ci dana ka lungsim ah om e maw. Bang ci leh, ei tu sung bang kei tumtaka bang taksa gim kisa e, hi a tuamtuam sangkana le a tuamtuam tawh gim kisa in buai kisa lua ka cianga ka muh len ciang dawng suk va ding ci dana a om hi in tua hang dawng nai lo in. Tua ci om phot in kei le kei bang hang ken hi nial ding ka hiam ci dan khata om in tua hang nial ding bel, like, hi thei kei ning ei ci dia bel 90% bang kizo zaw maw. Tua dan in koih phot, dawng nai lo in tua khit ciang lup thu nget ngen in ka nget a zong ken hi vai a ngaihsun zong hi lo in ka nget ngei dan man ngen. Ka nget ciang, ka nget laisan taka, ka nget nget laisan taka pen hih Lai Siangtho ka lungsim ah hong kilo ziau in Topa tungah na vaite ngap in amah muang in amah hong sem ding hi ci kilo ciangin a ken hoih sa pai a maw. Aw, hih Lai Siangtho mun, hih zong ka zakzak sa hi, min zong zakzak sa hi ven ci ka lungsim ah om ciangin a hih kei tung mahmah pan zong thuk sa in a ciang thu ngaingai, I mean, thu ngenngente nungkal hong a lungdam thukote, teci pangte hi a, nuam nupate khawng bangin a ngen da, Pa Cin Khupte khawng bangin Pasian a muanna tungtawn a ngah thuphate ci dan khawng a ka ngaihsut ciangin a hoih sa in a hih Lai Siangtho bulphuh ding ci in a, okay, hong ngen thei mah ning ei ci tawh a kisang hi in. Ciang hih Lai Siangtho pen bang thupi sa, hoih sa ka hiam cih le kei tungtawn a zong in a, nidang hun lai in ngaih tawh tunna ka nuntakna ka kingaihsut ciangin a Pasian in pen Topa ka muanna le ka muanna gamna zahzah a thupha hong piakna pen lamdang ta mu maw. Tua mah bangin a tuni a kikhawmte hi ta le khangnote kuamah kimciat in a hih Lai Siangtho tungtawn a banga tha i lak theih nading bang deih ka hiam cih leh, kei bang nidang a haksatna ka neih ciang zong thu zong, like, ka nget ding khawng bang haksa si zaw maw. Bang ci leh mihing hihna tawh pen Pasian i muh theih loh Pasian pen in muan ding haksa lua e. I muh theihte na tawm zong khatvei ciang i muan ding haksa maw, dei lawmte na tawm, nu le pate, mi limlim pen bang hang ken muang thei ding ci dan a pen i muan theih nadingin a evidence hong piak kei vua le pen i muan ding haksa limlim e maw, mihing hihna tawh. Tua mah bangin a kimu thei lo Pasian pen i muan ding haksa citak haksa. Bang ci leh haksa ciang a tua a haksatna tungtawn a khatvei ciang thu i nget hong ciangin a i ngah pahpah kei ciang a i lungkia thei in, bang ci leh mu thei lo ciang a, aw, Pasian muang ding haksa lua ci dan a kibang a thu khawng a kingen zo nawn lo a ki-om pah den e maw, kei bang hi leh zong. Tua ciang a tua dan om ciang i ka ma bing semsem in a haksa semsem, ka nuntakna ka taksa ka kha hi ta leh haksa in ka lungsim buai, kei le kei in buai in tua hang la Pasian kiang bang a Topa hong muang ning ci dan a kici ding haksa zaw lai a, tua dan ciang bang a i muang, Pasian i muang ding ci ngaihsun lian pen, okay, hong muang ngei ci dan pen baih mahmah, tua hang i lungsim takpi tawh i muan ding haksa lua in. Tua dan om ciang ka ma la bing citak a bing, kei zong taksa la tawl mahmah ci dan hi in, tua hang nungkha hong a kipanin a bang a ka Pasian ka muanna maw tampi om zaw in, Pasian ka muan ciang, aw Topa, ken hih nang hong muang zaw ning hi teh sang ci dan a ka lungsim a tampi hi ciang a lup thu nget hong zong hoih tak a ngen zo zaw. Ka nget ciangin a bang a ka ma zong tampi keimah i puak sang a hoih zaw, keimah i ngailna sang a hoih zaw, Pasian kap ciangin a Pasian tampi tak a honsak zaw e. Tua ciang a bang a khatvei ciang i ei mihing hihna tawh pen haksa ngaungau in, tua hang pen Pasian i ap ciangin a Pasian in pen a haksa sang a a hoih zaw, tua i ngaihsutna sang a hoih zaw thupha tampi hong pia beh zaw hi ci zong ngen nuam ing. Tua mah bangin a i khangnote hi ta leh mimal kim khat ciang mate i nuntakna sungah haksatna tuak lo ding bel ci om thei lo, a neu pen a tawm in zong a tuah theih hi na, haksatna pen ei le ei a tuah thei in, tua hang i haksatnate a puk suak lo in, i haksatnate a khawl suak lo in a Pasian maw, Pasian ap tangtang le hang pen Pasian in ei a deih siang ngial ngei lo ciang a, kei bang ka nung hong pan a ka kizawhna pen ken thu ngen in Pasian kiang, aw Topa, hih dan deih ing ei, ka nuntakna hih dan makaih o ci dan ngen in, tua hang a piat lo ciang i tha nem zaw lo in a, ken tua teng pan bang dan tha la ka hiam ci le pen tua dan thu ka ngetna dan a pian loh ciang pen ken, aw Pasian in piangsak lo ci thanemna la lo zaw la, thahatna la zaw, aw Pasian in keima ding piansak lohna pen Pasian kia dia hoih zaw ngelna hi zaw. Keimah thunget dan lian a pai le pen banga keimah dia hoih lo zaw ne den cu thei e maw. Tua ciang keimah thungetna dan pai lo zaw in Pasian in aman keimah dia hoih zaw ong ngelsakna dan pai hi cianga. Tua dan ci dan ka la zaw na khempeuh a pian ciang tua dan la zaw cianga pen kei le kia zong ka taksa banga cidam zaw, ka kha tha zong cidam zaw, ka lungsim zong dam zaw ina ka hihhihna ka sangkahna i ta le a tuamtuam van khempeuh a Pasian ina lamdang taka amah ompihna mu zaw sak ina banga lungnopna ong pia ngiat, kha sungah lungnopna ong pia ngiat a cianga tua tungtawn mah bangin mihing hihna tawh i haksatna khempeuh ei len pua lo zaw in maw. Topa tungah na vai tengah pen amah muangin aman ong sem ding hi ci hi. Late number 37na tang 5na mah tungtawn ina mimal kim khat ciat tuni ang paite te le live a ngai, live pana ngaite te le a kihanthawn nuam hi na Pasian in mimal kim khat ciat hi. Lai Siangtho tungtawn in nisima tha la zo den tawntung ngiat dingin Topa mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen.